Lo que tenemos aquí, la vuelta a lo loco. Pone un disipador bastante interesante de la marca Cool Master, en concreto el Hyper 212 RGB Black Edition. Y bueno, pues es una cosa interesante que tiene, que por aquí lo habíamos visto, fijaros, es, vamos, vale prácticamente para todos los sockets, desde el 2066, que casi nadie habría oído hablar de él, y todos estos, fijaros, un montón. Y AMD igual, AM5, 4, 3, 2, 1 y 0. Bueno, que lo vamos a probar, lo vamos a montar y ya os comentaré. No os puedo hacer vídeo de cómo instalarlo porque es que no me da la vida, no tengo tiempo. Pero bueno, os comentaré cosillas. Hasta el próximo vídeo, suscribiros al canal.